Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Пурнӑҫ пархатарлӑхне ӳстерес тӗлӗшпе ял халӑхӗ хастар тӑрӑшать. Пурӑнакан тавралӑха ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртес тӗлӗшпе мӗн шутланине пуҫлӑхсене йышӑну кунӗсенче пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлехи информаци кунӗ йӗркипе сӳтсе явнӑ самантсемсӗр пуҫне ытти ыйтусене те тӗпе хунӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе виҫӗ ҫын ҫывхарса ҫитрӗҫ. Улаксарта пурӑнакан ял старости ҫул ыйтӑвне хускатрӗ. Караклӑ Юмансарӑ ҫул мӗне пулса тӑчӗ. Кашни ҫул килсе бутерброд сӗрнӗ пек сӗрсе тухса каҫҫӗ, укҫи илсе каҫҫӗ, ним усси та ҫук вӑл. Укҫа пӗтерни кӑна. Неужели ҫавна пӗр капитальнӑй туса майлама ҫук? Миҫе ҫул уже ӑна тунӑранпа та пӗрре те йӗркеллӗ юсаман. Вӑл тата пӗтсе пырать. Эпир паян тумасан, ыран тата ытларах укҫа кӑларса хуратпӑр. Депутат, паллах, тӗрӗс ыйту парать. Ҫак ҫулталӑкра капиталлӑ ремонт тума майсем ҫук. Ҫавах урӑх майсем сӗнсе панӑ ыйтӑва шута илнӗ. Пирӗн ҫулсемсем районный 204 километр. Вара ӑна расстояние пысӑк, пурте вӗсем строиться тунӑ. 70-мӗш 80-мӗш ҫулсенче. Тӗпрен ремонт тусам еще пӗри те курман, капитальный ремонт. Текущий, вот эсӗр калаттӑр, сӗрсе тухнӑ, сӗрсе мар, текущий ремонт, в зависимости от эпир ориентируемся на финансирование в любом случае, в зависимости от финансирования до 5 сантиметров ҫиелтен асфальт сарса тухаҫҫӗ. Малтан, конечно, ямочный ремонт тӑваҫҫӗ. Карӑклӑ ялӗнчи ача садӗнчи чӳречесене ҫӗнетес ыйтӑва Елена Георгиева хускатрӗ. Заведующи пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем кунта нумай. Ҫавӑнпа ача сачӗн картишӗнче тирпейлӗ уҫӑ веранда кирлине те асӑрхарӗ. 1980-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртра тӗплӗ ҫӗнетӳ пӗрре те пулман тет. Чӳречесем начар пирки пирӗн групповой помещенисенче сивӗ. Роспотребнадзор та, прокуратура та килсе ҫӳреҫҫӗ пире, яланах замечани туса хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ҫитес вӑхӑтра ҫак чӳресене ылмаштарса парсассӑн эпир тем пек савӑнӑттӑмӑрччӗ. Тата пирӗн тепӗр ыйту, теневой навес. Ачасене эпир прогулкӑна тухсан ҫав верандӑра ачасене вӑйӑсем выляттармалла ӗнтӗ вӑл ҫумӑрлӑ вӑхӑтра ачасен тӑрса канмалли вырӑн. Вӗсем пирӗн икӗ группа валли мӗнле калас, уже юрӑхсӑра тухрӗҫ. Крышӑсем юхаҫҫӗ. Асӑннӑ ӗҫсене кӗске вӑхӑтра туса ирттермелле. Апла пулсан инициативлӑ бюджет юхӑмӗ кунта меллӗ пулӗ. Мӗнпур тӑкаксен 60 процентне патшалӑх, хӗрӗхӗшне вырӑнти майсемпе саплаштарма майсем пур. Юмансарта пурӑнакан Елена Черновӑна клуб ҫурчӗ ҫукки пӑшӑрхантарать. Пысӑк мар, пӗр хутлӑ ҫурт ялта пурӑнакансене пӗрле пухӑнма май парӗ тет. Пичетлесе хатӗрленӗ культура ҫурчӗ еплерех пулсан меллӗ тесе хут ҫине куравӑш хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫлама вӑтамран 3 миллион ытла тенкӗ укҫа кирлӗ. Владимир Степанов ҫакнашкал проекта пурнӑҫлама халӗ районта укҫа ҫук. Ҫавах халӑх ыйтнине шута илсе ӗҫлеме шантарнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Канаш районӗн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Карӑклӑ ялӗнче паллӑ турӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Пурнӑҫ юхӑмӗпе шуса ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлекен пуҫлӑхсем халӑха хӑйсем хыҫҫӑн илсе пыраҫ. Вӗсем, паллах, ӑнланаҫ, хушса кӑна мар, харпӑр хӑй тӗслӗхӗпе малта пулмалла. Сегодня мы собрались отметить наш профессиональный праздник День местного самоуправления. От всей души хочу поздравить вас с этим праздником. Хочу пожелать, чтобы вы еще дальше, еще лучше, еще усерднее работали для блага жителей нашего Канашского района. Вам здоровья, счастья, благ всех и чистого-чистого неба. Успехов! Отрадно, что вчера на республиканском празднике та работа, которая выполнена вместе с нами, командой, была достойно оценена. Я думаю, что наш район богат кадрами, главами поселений, которые достойно выполняют свои функциональные обязанности. Тем не менее, перед нами стоит, перед каждым на своем рабочем месте определенные задачи. На этом останавливаться нельзя, мы находимся на передовой, именно общение с народом. Сегодня потребности нашего населения не с каждым днем растут. Действительно, надо двигаться только вперед. Кто остановился, у того не будет будущего. Тем не менее, это нам по плечу. Все 14 муниципальных программ работают. И действительно, самая высокая оценка – это когда добрые слова наших жителей. И второй индикатор, как говорит глава Чувашской Республики Михаил Васильевич Игнатьев, это человек, приехавший в гости в ваше поселение, в вашу деревню, Чтобы ему у него возникло такое желание остаться и жить в вашем поселении. С праздником вас! Юлашки ҫулсенче Канаш районӗнчи ял тӑрӑхӗсенче пуҫлӑхсен йышӗ чылай ҫамрӑкланнӑ. Апла пулсан вӗсем аталану ҫул-йӗрӗ ҫине ҫӗнӗ куҫпа пӑхаҫ. Аслӑ ҫулхи ентешсем, паллах, тӗслӗх вырӑнӗнче. Вуншар та вуншар хастара сцена ҫине чӗнсе Канаш районӗн Тав хучӗсем парса чысланӑ. Кириллов Николай Иванович, глава Новочелкасинского сельского поселения. Клементьева Алина Петровна, заведующий сектором по опеке и попечительству администрации Канашского района. Поверная Наталья Александровна, ведущий бухгалтер муниципального казенного учреждения Централизованная бухгалтерия администрации Канашского района Чувашской Республики. Уявра пуҫлӑхӗн пӗр ӗҫ кунӗ текен тӗрленчӗке проекторпа кӑтартнӑ. Ку вӑл Сухайкасси ертӳҫи Павел Семенов. Вӑл кинора ӳкерӗнме кӑна мар, ӗҫре те пит маттур. Кӑҫалхи ҫулталӑкра вӑл чи пултаруллӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ ята республика шайӗнче ҫӗнсе илме пултарнӑ. Апла пулсан пирӗн пуҫлӑхсем юрласа ташлама та хастар ӗҫчешсем. Пӗччен утсан йӗр юлать, халӑх утсан ҫул пулать тенӗ халӑх ӑслӑлӑхӗ. Ҫапла ӗнтӗ пур ӗҫре те пулӑшакансем кирлӗ. Ял старостисем, хастарсем кулленхи ӗҫре ҫирӗп шанӑҫ параҫ. Маттурсене Чӑваш Республикин муниципаллӑ пӗрлешӳсен канашӗн Тав хучӗсене парса хавхалантарнӑ. Ӑшӑ сӑмахсем, мухтав паллисем паян ҫав тери нумай пулчӗҫ. Чӑнласах та Канаш районӗ ҫулсерен ҫӗкленсе, тӑрӑшулӑхӗпе палӑрса тӑрать. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫул парать. Ҫӗрте сакӑр ял ларать, пирӗн савнӑ районта. 40 000 ҫын пурӑнать ҫак илемлӗ вырӑнта. Кам ҫук пирӗн канашсен, хӗҫ-витмен ҫарпуҫӗсем, ӑслӑ кӗнекеҫӗсем, чат кӳрен ҫыравҫӑсем. Мухтанатпӑр Ҫеҫпӗлпе, кӑвар чӗреллӗ ентешпе. Пур Терентьев канашсен хӑй вӑл Кӑшнаруйӗнчен пултаруллӑ ҫыравҫа хисеплеҫҫӗ Чӑвашра. Тури Сарӑмран Аслан, Енӗш Пратьякассинчен Асамат Вӑтамӑшран, Маяксем Сиккассинчен ҫывӑх маншӑн Сарине, юратап сӑввисене. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Карӑклӑ ялӗ. Иртнӗ эрнере районти Пионер агрофирма никӗсӗ ҫинче ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене хатӗрленессине тӗпе хурса семинар-канашлу иртрӗ. Ҫавна май ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем, хресчен-фермер хуҫалӑхӗсен пуҫлӑхӗсем агрофирма автопаркӗнче пухӑннӑ. Тӗплӗнрех вара Марина Баринова пӗлтерӗ. Уй-хирте моторсем шав илтӗнме пуҫличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Икӗ ҫул хушшинче Пионер агрофирма кӑтартуллӑ ӗҫлекен предприятийӗсенчен пӗри пулса тӑчӗ. 2 года назад было, конечно, очень плачевное состояние, поэтому за это время мы смогли привести в порядок, что нам досталось по наследству. Это, ну, вот единственное здание, которое осталось и сохранилось, и сохранится еще долго, вот этот корпус гаража. Но еще мы, конечно, занимались именно тем, что выстраивали все наши площадки. Это стройка, это инфраструктура, дороги, электричество. Паянхи куна тракторсен паркӗ хӑватлӑ техникӑпа, минераллӑ удобрение уй-хире сапаласа тӑкакан агрегатсемпе ҫӗнелнӗ. Хуҫалӑхра икӗ ҫӗнӗ кӗлет хӑпартнӑ. Ҫу уйӑхӗнче тырра типӗтсе тирпейлемелли комплекс уҫӑлать. Тата пухӑннисене энергипе ресурс перекетлекен техникӑпа паллаштарчӗҫ. Кунта хӑйсен машин валли ҫеҫ автозаправка станцине лартнӑ. Ӗҫлекен ҫынсем валли те канмалли вырӑнсем туса панӑ. Иккӗмӗш семинар пайне ял хуҫалӑх культура ҫурчӗнче ирттерчӗҫ. Задача Минсельхозом Чувашии перед районом тоже поставлены, заключены соответствующие соглашения. Министр сельского хозяйства, вице-премьер Артамонов Сергей Геннадьевич непосредственно курирует наш район. И поэтому по прошлому году некоторые предприятия все-таки подвели от норматива. Хотелось бы призвать, что цифры они узаконенные. Это условие диктует, идет сверху с Москвы, вы все это знаете, есть объективные причины, но тем не менее за эти цифры с района спрашивают. Посевная площадь, обозначенная весенне-полевые работы на площади 19 400 гектаров должны быть проведены. У нас есть задачи по освоению залежных земель, ну, 2,5, в принципе, грубо я называю, а также сохранить те площади, которые обрабатывались. Хуҫалӑхӑн ертӳҫин ҫумӗ ҫуркуннехи уй-хир ӗҫӗсене пурнӑҫлама епле хатӗрленнине тӗплӗнрех каласа пачӗ. Общая площадь земель 2145 гектар практически. В Канашском районе 642 гектара. Это получается 30% земель в Канашском районе, 70% в Ибресинском районе, 1502 гектара. В этом году чистых паров практически не будет, тут всего 260 гектар. Посевная площадь 1755 гектар у нас запланирована. Озимых уже сейчас посеянных по факту 450 гектар. И вот яровой сев планируется проводить на 1305 гектарах, в том числе Канашский район 254 гектара. Пионер пуҫлӑхӗ Николай Николаев каланӑ тӑрӑх, икӗ ҫул хушшинче хуҫалӑха аталантарма 240 миллион тенкӗ тӑкакланнӑ. Ҫитес тапхӑрта тата 8 миллион тенкӗлӗх ӗҫсем туса ирттерӗҫ. Марина Баринова, Елена Блатцева, Агрофирма «Пионер». Ҫара каяканӑн кунне ака уйӑхӗнче Шӑхасан салинче ирттерчӗҫ. Ҫурхи тапхӑрта виҫӗ тӑрӑхран ҫӑраллӑ ытла ҫамрӑка илсе каймалла тата утмӑлӑшне контракт мелӗпе яма тӗллев лартнӑ. Пулас хӳтӗлевҫӗсенчен хӑшӗ-пӗри шкул сакки ҫинче кӑна пулсан та малашлӑха салтак пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Канаш енре ҫулсерен кадетсен йышӗ ӳссе пырать. Паян залра вӗсемсӗр пуҫне Канаш хулин тата Тӑвай районӗн ҫамрӑкӗсем пуҫтарӑннӑ. Военкомат ӗҫченӗсем вӗрентӳ уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗлпулӑва ансат ирттерме тӑрӑшни куҫкӗрет. Ҫар ҫыннин тумтирне, апатлану хатӗрӗсене пурне те курса паллашма хатӗрленӗ. Салтак пурнӑҫӗ ансат, тесе пӗлтерет ҫак ҫамрӑк каччӑ. Вӑл Мурманск облаҫӗнче службӑра тӑрать. Уйӑхсерен 70 пин тенкӗ илекен укҫапа кӑмӑллӑ тесе пӗлтерет. Служит в Мурманской областьра уже виҫҫӗмӗш ҫул. Выслуга ман уже уже тӑватӑ ҫул выслуга. Дальше контракт ҫырасшӑн. Ну, служить мало. Конечно, есть свои плюсы, свои минусы, конечно, будут. Плюсом выслуга пенсия, достойная зарплата берень. Отпуск пирӗн лайӑх. Жильеба проблема нихҫан та пулман та пулмасть та тесе шутлатӑп. Ну, мӗнле там мӗн калас. Служить тумалла обязательно. Шкулта лайӑх вӗренсе тивӗҫлӗ пӗлӳ илсен ҫарта та хисепре, асӑнаҫ ветерансем. Ҫамрӑксем чӑнласах та тӑрӑшса пӗлӳ илӗҫ. Вӗсене паян тав хучӗсем парса чысланӑ. Тав хутне Никита Станюков та тивӗҫнӗ, вӑл Янкӑлч шкулӗн кадечӗ. Хамӑн пурнӑҫа эп ҫар, ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарасшӑн, мӗншӗн тесессӗн хальхи патшалӑх пирӗншӗн нумай тӑвать. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпаллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.